Okhi Tehang, ilitum kadokave tame chini. Okhi Tehang ilitum Karbi akhei atum hako pen ta chobom lapen Okhi Tehang ilitum Karbi akhei atum kecho mari ason menthu pen keseng pen lapuson mari pen ta chobom lapen prekjam prekjam amari ason sisi ilitum Karbi akhei atum Okhi Tehang chobom hako pen ta. Okhi Tehang ison henru kali ante longle mirdan achali, labang angkur ke longle mirdan ason lapen ahen ta lason athak. Si Okhi Tehang ador do, ilitum kadokave sitame chojorbom. Hako pen sitame ilitum akhei atum ke kecho kejun aphansi en cholo, use cholo. Sitame non abang ke science and technology atum nangchingthurpik pen ajok Okhi Tehang pen kasemar kaprek kaprek chemical ason ilitum kelong do, jasemet ke chitim kepakat adovai mate cyclotron coil. Si labangso chitim kepakat adovai ilitum hithi kulat along namnam. Si labangso cyclotron coil mate chitim kepakat adovai ke Okhi Tehang ahen pensi kasemar pu ilitum kadokave tame chini. Lapen Okhi Tehang ahen akreng ilitum kadokave sitame kechojordun along atum si onglo. Neli sitame penang pen ningkan kep aphrang apholong ilin alongsi kaphli chojordun longveklo. Sitame non abang ke akreng ilin along 25 kali ante 50 ansi vang pusi kadokave atum chethan. Si Okhi Tehang lahenlo, ilitum ahan ta cho, ahan ke angjok si ilitum choji. Okhi Tehang angjok ke henru angjok ason ra ingdukplak lapen pene ason jata kali, sitame labang ke angjok sitame ingtangsek. Jasemet ke henru ajali lo tema, sitame nangprek chet apotsi lapen labangso apholong akreng jongsi pakreng pen ili international market along chojor theklo pulo tangte ador dopik pen lo. Ajangthu ke non amat sitame ajangthu ke ilin along 25,000 pen lakh 1 an international market along kedampo, lam sitame ilitum arjulongbom, net pen ne hai along search lote theklongsi. Neli labangso Okhi Tehang alam mate nanglitum pen nangchepaklang kangtung ke lahenlo. Ilitum Karbi akhei a-ove kimi atum, kethurmi ove kimi atum longle phelang inglong arlok, ilitum longle phelang ake-ong pido don tin anuttin abangphutin sitame kaselet le dai atum tang ekhi dat dora labangso side atiki asonte ilitum mo ove kimi mate mo aphi aphan ilitum thetan ale doji lapen chuki chokam mo kechan-i ason nangplangji pu henlo. Athema lake achili ke non mata nam nangne lapen ke ta joike ningkan pho, ningkan kethom lote kiphur ta kiphur longlo lapen ahen, labangso ahen pakreng ur ra ilitum methang ta chibi urlo pulo tangte barla ahut chitim kephlung ke cyclotron coil mate killer ta pipini lahai adhup ilitum namne det achok. Labangso ahen akekreng arni along pakreng pame ra me along balang along vek lingnoi, barla ahut ke kailo pulo tangte lake hala cyclotron ke kai lasonsi chojin si choji lapen chitim sitame penang an ke ing-ar-i, chitim kephlung-i akavar sai ta penang an do. Si Okhi Tehang ilitum inglong dopiklang apotsi biri along tame, ajat along sitame katiki ta joike, iphong le tiki chelo pulote lang ta lang ne pu ajat. Si la neli biri along asap o-e chom, nanglitum ta langtha pu ta dolang lapen lapu anadan ta dolang. Si Okhi Tehang kecho chot ta kali, mo aphi economics mate commercial aphan sitame ilitum mo aphi ove atum aphan use me tahaiji joike pen. Pini video pen ke lapu-an avelo, kardom.